আপডেট কৰিছে এবাৰ? এটা তো এই মাল্টিমিডিয়া লাইসেন্সটা দেখা। আমি বন্ধ কৰিলে এইটো শিলগুৰি হ'ব। হা, আমি অৰ্ডাৰ কৰা আমাৰ কাৰণে কি ক'লে, যোনজনে কাগজ পায় চিল কৰি দিব। আমি কিয় কৰিম? আপোনালোকে চব এইটো কথা খাই আছে। এপ্লাই কৰিলে হ'ব, গৈ পেলাই তাত মানে কাগজটো কিবা আছে। ক'ত আছে? 10-15 বছৰ হৈ গ'ল, কি আছে? কি বস্তু পায়? মানে ক'ত নাপায় মানে, Taxation pen vanglo ta, pen arong si pini kecheng-iklo. Pen arong ta kulat kachebon si ke-ong. Maximum ke he. Ta itum mana group do apot group kedo chethaklo, klemlo, dak non kelong ateng ke. Dak den arong ke bisikoi bepar klem ta Karbi do. Ajak NOC ta dolo ta Karbi si ke-ong lang dak BRC anang la non her si dak ke town lo declare longpo. Si BRC eneke business registration certificate do nai. An si NOC nai, latum ta. Te kona aso atum do he penan ke non tribal atum ta dak license do. Kave si ke-ong si lang ajak ke he. 50% ta avebon. Ye bani do ta renewal under process ang sele. Non Dengaon abang ke. Non nelitum ako parokha vanglo, parokha ta puthak ta ladak abang ke kave si ke-ong dak ta. Trading license ke. Ke nelitum ta eneke non report aphan ke eneke higher authority an report pipo. Non dak ta ajak upai be ajak eneke ther nangkok upai dolo dukan deng hap jailo nelitum. Pini abang ke. Dak ta kudamya te ave den arong ta. Den arong ta parokha ta ave. Parokha ave. Do ke do ta non under process ang sela. Renewal aphan. De. Lasi kave atum an aphan nanglitum ahin pen pini pachini ponji ma? Kave atum abang ke nelitum mai la report pipo. La pima ke authority chingvai. Lan mo dukan name totally shut down tame pima la klempo lake. La authority atum pima atum mo direction nang piling. Alangtum jongsi non uta report pipo nelitum. License jongsi benai. License ta selam bom under process ang sela. Non license nemi tame ke apply nang domicile nangkok lahai ta. Lahai ajak ke patta kave atum adu mati. Patta ave pu tame la menmen ke license pinu dai aron ke. Authority atum pitong chingvai ne. Lasi nelitum ke do pima documents do-an ke itum pothai laplo. Te nanglitum laso angko kelang thuji ke aphong phong si lahai ma mate lahai phong vet si nangtum? Ephong vet kali, nelitum aningkanvang lo lake. La authority mane order, nelitum ta chuning ke tax drive vanglo, Dengaon ta parokha ta vanglo, pining ta puja thaklo, vangbom pa nelitum ke. Aningkanvang lo. Sir, la kulat ihum along, kulat ihum along chubi pon do la grocery pu tame bi pon pon la ihum vet a kulat along, akaprek kaprek ahormu kejor pon akulat thane pilo pupo ke. Dak ta nelitum langdet pa la item wise list add det. Grocery item pen nangkok, belek extra do te itum add to the addition do mati. Mo license along tame itum addition do. Ipima lang kejor thu dak. Addition klemdet. Non ke asontin si license dolap ni. Kalang lo. Sir, trading aputhak pilo bo, trading license aputhak. Mate trading license aputhak, mate nangli nangkarju bo, boson ne, mate alam. La kulat a trading license amokha kave ajak dukpik lang. La bonai bom seta penang an longle rek pusi la kipu pu ke dodo la filing system do non secretary level damlang. Secretary nang ke CM longle lang. CM si final approval pi. Ansi ako vangthu. Non ke-apply abang dole, ta tangte lang non. Tame la longle tik lang atum kulat abang. Isi acknowledgement receipt pipon nangtum under process ba klem bom pauthai bom le. Personal tax pibom lo nangtum ta. Pini kami du pilo. Pini nanglitum kevang pen la kave atum aphan ke kulat inghaplo, te kulat kanghap pini bang chotji ma mate la trading license semar metik ke la inghap ponverpo. Wa, nelitum vangbom lang ke. Non ke mo final abang totally atum pangkre ve nelitum totally inghap chek pu lake. Khuli masi longlelo. So dukan ke. Non pini vangpo alongso inghap ako khuli tu nelitum damde pi khuli de ti mati. Lasi le pu kalilo, lasi warning pilo he. La an bata.